Deziem pwin, marsan anbilan. Evidaman ki nou les a la minisipalite de Port-Louis, so mer, so adwin, so bann konseye minisipal, nou respekte zot, nou les zot le swin de handle sa dosie la. Sel zafer ki mo'nn demande, mwa, mo'nn demann la minisipalite ki li bizin ferm, me imin. Ferm, me imin. E zot pe travay koumsa. Me nou, nou respekte. Selman, mo bizin eklersi enn de kiksoz. Lasitiasion aktiel pa kapav kontigne akoz lakour inn rann zizman. Bann komersan, zot osi, zot ena de drwa. Zot inn al lakour, lakour inn rann zizman, nou oblize respekte zizman. E osi bann sitadin. Bann sitadin pa dakor ek sitiasion kouma li ete aktielman dan Port-Louis. Mo fer zot kone ki sa de sit kot pe al reloz bann marsan anbilan. Enn ansien CWA, lot Plas de Limigrasion. Se gouvernman ki pran desizion. Mwa, mo ena enn let date le 1er mars. Ti ena enn Interministerial Committee on Hawkers, prezide par Baichoo. Se zot ki ekrir minisipalite, le 1er mars, dir zot al delavan for-for lor sa de sit la. E minisipalite oblize, parski sa de sit ki nou idantifie la, pena plas pou ki tou marsan anbilan, malerezman, pena plas pou ki tou marsan anbilan dan sa de sit la, 7 zour lor 7 zour. Inn bizin fer de shift, parski mank plas. Pa par plezir, parski pena plas, dan enn sans tou dimoun. 3 zour, 3 zour. Selman, anmemtan, minisipalite pe rod ayer, pe rod lezot sit, parski le but, se trouv lanplasman permanan pou tou sa bann marsan anbilan la, zot travay 6 zour lor 6 zour. Ankor pe rode. Me seki terib, se depi dan enn let le 1er mars, an tan minisipalite a sirkile, depi le 1er mars, apre ki gouvernman, sa Interministerial Committee la, inn dir minisipalite al delavan for-for lor sa de sit la, CWA e la Gare du Nord, minisipalite demann 75 milion roupi pou kouver, pou amenaze. Ziska zordi, de reminder inn ena. Ziska zordi, pa ankor gagn repons ar gouvernman. Let date le 1er mars, demann gouvernman 75 milion. E, silvouple, dan let la, la minisipalite demann enn urgent meeting of the ministerial committee. Ziska zordi, pa ena. Le Lord Mayor inn zwenn Baichoo individielman. Me sa ministerial committee la, non selman pa inn gagn sa 75 milion la, pa inn gagn repons, me pa inn ena osi enn rankont urgent, tel ki la minisipalite ti pe demande. Minisipalite pe fer de son mie. Me mo dir Baichoo asim so responsabilite. Ti met li alatet enn Interministerial Committee on Hawkers, asim so responsabilite. E mem soz a Duval. Inn demann 75 milion, pe inport seki zot pou done, me done enn fwa, bizin finaliz sa de sit la. Donk, mo fer konfians a la minisipalite. Me latitid de Beebeejaun, enn Deputy Prime Minister, ou get so bataz. Kouma bann votour, li, so Abdullah Hussain, so Shakeel Mohamed. Enn laont, enn latitid totalman iresponsab. 8 bann ane depi 2005, zot inn roul sa minisipalite la. Zot pa fouti fer nanye lor hawkers. Nou, nou pran, nou vinn ek bann solision. Gouvernman ki pe tarde, e zot gagn toupe kouma bann votour, enn latitid totalman iresponsab, kouma gagn ti sans, enn manifestasion, rat dan manifestasion. Laont. Totalman iresponsab. E sa, se travayis sa. Tipik de travayis sa. Alor, nou fer konfians a la minisipalite de Port-Louis, me mo demann Baichoo e Duval asim zot responsabilite. Apel sa Interministerial Committee on Hawkers la, finaliz lesoz, deblok sa larzan la pou ki finaliz bann aranzman lor sa de sit la, e pa met bann baton dan larou pou ki nou trouv lezot sit a Port-Louis, pou ki tou, le pli vit posib, tou hawkers, nou oule le bienet, le boner de bann hawkers. Gouvernman, dayer, nou ti fer Hawkers Palace, nou ti fer tou kalite kiksoz. Nou le zot bienet, nou le zot boner. La, boul la gouvernman, Baichoo, Duval, gouvernman. Pou ki deblok larzan neseser, me osi pa met baton dan larou pou nou trouv lezot sit, pou ki le pli vit posib, tou dimoun travay 6 zour lor 6 zour, e nou pa oblize, parski nou oblize malerezman pou le moman fer de shift. Mo pena de dout ki la minisipalite de Port-Louis pou handle la sitiasion dan enn fason ferm, me imenn.